chi ne sai da vanetta scitta scitta con la lava nivore di letna su fatti gli scaluna chi ne sai di la gente che ci stanno con i canni su pretetti su fatti gli casi se cammini in insaida ancora senti lo respiro fotti fotti dei soggenti dal dominico senza i ammi fa gli scarpe agli passanti sa mugieri, da nanzula con un morbo e cemarola un zupitto di aranci fa scappare i picciritti sabaturi che i gelati con fischietto li ricogli tocca ferro e i cantuni sull'ioca che si fanno lo tupetto e i carrozzoni su tussuli ranni ranni chi ne sai di la ruota andò butticato che ha la testa mille vuoti e ci and'appai chi ne sai di la ricotta andili canni dei lupini che su belli danno citta caura caura a cillitta i etta l'acqua da michele a bessa i bici a cummari cusi cusi menzi canta a calabrisi chi ne sai tazza mica dei panini di nanata agli agapitti chi ne sai di cicirata professori cu la testa incappellata sotto l'acqua i picciritti di pi la festa da maronna chi ne sai di dammaccioni cu la pipa che si fumava menzi fotti do baguni sull'irida do scaglioni chi ne sai di lasciata di pippino ca la scuba di la lava do carbuni da mazzurca e dei sojatti la vanetta e nica nica uso cori e ranni ranni un ricordo e pi la vita si ci pensa e na fatica a vanetta grazie